שלום עליכם. דעם צווייטן אויגוסט 1878 איז געשטארבן איינער פון די געטרייסטע קעמפער פאר אידיש, יהושע מרדכי ליפשיץ. ער איז געבוירן געווארן אין יאר 1829 אין בערדיטשעוו, זיך געלערנט אין חדר, דערנאך שטודירט מאטעמאטיק, פיזיק און כעמיע. שוין אין די פופציגער יארן פון ניינצנטן יארהונדערט האט ליפשיץ אנגעהויבן שפילן א ראלע אין די אידישע אויפגעקלערטע קרייזן פון בערדיטשעוו. אייראפעאיש געבילדעט, א קענער פון רוסיש, דייטש און פראנצייזיש, איז ער געווען צווישן די איינציגע משכילים אין זיין צייט מיט א שטעלונג צו דער אידישער שפראך, צו דער פראבלעם פון דער אידישער אויפקלערונג בכלל. אין 1867 האט ער צוגעגרייט צום דרוק א אידיש-דייטש און דייטש-אידיש ווערטערבוך, אבער די צייט איז שוין נישט געווען פאסיג דערצו. די שפראך פון די משכילים אין רוסלאנד איז צו יענער צייט געווען רוסיש. נעמט ער זיך צו דער ארבעט און אין 1869 דערשיינט אין זשיטאמיר זיין רוסיש-אידישער ווערטערבוך פון 360 זייטן. נישט גרינג איז אים אנגעקומען ארויסצולאזן דעם ווערטערבוך, ווייל צופיל שטערונגען האט ער געמוזט גובר זיין מצד די קעגנערס פון מאמע-לשון. אין 1874 איז אין זשיטאמיר דערשינען די צווייטע, פארבעסערטע אויפלאגע פון זיין רוסיש-אידישן ווערטערבוך. די דריטע, שוין נאך זיין טויט אין קיעוו אין 1881, און די פערטע ווידער אין זשיטאמיר מיט פינף יאר שפעטער. עטליכע יאר פארן טויט איז ליפשיץ פאראליזירט געווארן, אבער פון דעסטוועגן נישט ארויסגעלאזט די פען פון די האנט און ממשיך געווען זיין שרייבערישע טעטיקייט. יהושע מרדכי ליפשיץ איז געשטארבן אין זיין היימשטאט און איז מקבר געווארן צווישן די אנגעזעענע משכילים פון בערדיטשעוו.